Hérðu, ég sé út að pæla í þessum bíl. Hann með MP3 spilara og glerþaki og hann mjög neyslugrannur. Eins og þú sér hérna, hann rúmgóður og mér sagt að leggja sig í honum ef út í það farið. Þú sér það, þetta alveg nóg pláss hérna til þess að leggja sig. Hún getur bara að fara hér inn í bílinn, sjáðu. Sjáðu? Ég sé að þessi bíl ferði bara mjög vel, sko. Liturinn passar þig mjög vel, sko. Hann svona í stíl við augun þín, sko. Blár, sko. Fallega blár. Og þessu þetta leggja hvar sem er. Það ekkert pláss sem þetta tekur. Þetta bara svo reiðhjól. Til hamingju með bílinn og farðu varlega. Vantar ekki þennan líka? Nei, þetta orðið gott. Bílalíf. Í bílum erum við sterkir.